بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الصادق الأمين، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yari na isab kitaniyu simagpak pa waktu natu', waktu sin amuin Ad-Da'watus Salafiyah, programa sin Ma'had Moro Al-Islami, dayn di ha ini Nidaul Islam Foundation, atawa dayn di ha Islam TV, sin Nidaul Islam Foundation. Alhamdulillah, waktu ini, yari in guru natu', amuin dimihil pangadjian kātu'niyu ha waktu ini. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, na manaynghug kitaniyu marayaw. Sabab in parkala' ini jatu sadja ha tiyap-tiyap ini bangsa Muslim, supaya makaingat kita sumulak atawa tumulak sin manga parkala' amuin di' ta kabayaan, jumatu kātu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. In pangadjian sin kitaniyu, bihaun, amuin laung niya ini musibat dumagpak pa manga Muslim, hikatulak sin upat parkala', supaya siya magbunga pa marayaw, insya Allah ta'ala. Hati niya sa kaula-ula, ini in Muslim apabila kugdanan sin manga musibat, ampa niya ini tiyulak sin upat parkala' ini, insya Allah in bunga niya katan pa marayaw. Jari, di' na aku magpalugay, yari in guru natu', amuin mulia, laung ta dimihil kātu' pangadjian ha waktu ini, kakilahan ini tuud sin ini kawman Santa Barbara, sabab karna' in siya ini, siya in umbul hambuuk laung ta ini kunsihal duun ha Barangay Santa Barbara, sarta' umbul hambuuk da isab siya ini dayn ha manga kaguruhan duun ha Ma'had Moro, alhamdulillah, mataw kasi, amuin agad laung ta di' mu makuan, mabista in biya' manga hibal niya ini katan pa marayaw, bunga pa marayaw, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, yaun nag-aayuput laung ta sin kawman, yaun nag-aayuput sin kahalan sin Ma'had Moro Al-Islami, alhamdulillah. Na, manjari di' na aku magpalugay, hiruhal ku kaniyu, in guru natu', dimihil pangadjian ha waktu ini, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh, lupa ku. Sheikh Junaid Musa, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, hitukbal natu' in sanglit iban pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' iban pagsarang sukul kaniya, sin dihilan kitaniyu waktu, minsan da kuman madiyu-diyu, karna' amu in mapakay natu' pa kabayaan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, amu in maawn in pagpatumtum atawa pagnasihat di ha Nidaul Islam, Sa' dayn ha sabab yadtu, bang sawpama biya' manga awn hilalaungan ku, wala' imangu, wala' kimugdan, biya' sin agi in kita manusiya' sadja magkalaung atawa magkasa'. Dayn ha sabab yadtu, hari ku na hikatukbal in muhadara ku atawa in mawdu' ku ha dum ini. Muna-muna, salam duwaa pa kaniyu katan, amu in timatinghug sin suwara sin kami, amu in jimajaga sakahaba' awn programa di ha Nidaul Islam, di' sumuhun tuminghug ha amu in patumtum atawa pangadjian di ha station ini. Dayn ha sabab yadtu manga kiyaulungan kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kita manusiya' atawa in kita Muslim, labi-labi na in manga sila bariman, tantu na sadja ha salugay ta buhi' di ha baw sin dunya, di' ta na yan laung sin Tagalog kaiwasan, katangkisan, in awn sadja magjatu atawa dumagpak katu' unu-unu pakaradjaan, dayn ha manga pakaradjaan amu in wala' ta nahimangkan, bigla' dumagpak pa manusiya'. In yadtu katan manga kataymanghuran, manga kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay taymaun sin kita manusiya', taymaun sin kita Muslim, taymaun sin kita bariman. Sabab mayta', asal in tampat dunya, in yari laung ta asal tampat pagtutukasan, pag-eksaminan sin kita manusiya' naghula'-hula' di ha baw sin dunya. Damikkiyan ayaw ta taymaun, bang sawpama awn dumagpak kātu'niyu unu-unu na musiba, iyaratung kātu' sin Allah. In yadtu laung ta biya' manga kabunsihan niya kita, atawa karugalan niya kita, subay ta yadtu taymaun in yadtu arakala' amu in hikamumpaat iban hikarayaw ha ginhawa atawa ha kahalan sin kita manusiya'. So, di ha ini, amuna ini in mawdu' atawa bicharahun sin aku, minsan da kuman laung ta maniyu'-tiyu' waktu diin-diin na abutan sin kami, amuna in kahalan atawa in musiba dumagpak pa Muslim atawa pa manusiya', hikatulak sin upat parkala' sarta' magbunga pa marayaw. Hangkan in yari subay bicharahun ku atawa hipatumtum ku, hipagpatumtum ku kaniyu, muna-muna, labi-labi na in ginhawa-baran ku, sabab mayta' lamud aku, laung ta dayn ha manga, laung ta pakaradjaan, diyagpakan sin musiba, biya' sin limabay, labay September yaun, na in yadtu, subay yadtu, biya' manga laung ta, taymaun sin kita manusiya'. Dayn ha sabab yadtu, in kahalan sin manusiya', laung ta, dagpakan siya sin musiba, jinis-jinis in jumatu ha manusiya'. Awn dayn ha manga manusiya', laung ta bihayan, amuin di' niya matayma' in manga kahalan ini. Gam mayan in manusiya', laung ta, ma-discourage siya, atawa mag-astul siya, magdugal siya, mahibaha, laung na dumatung kāku' in manga pakaradjaan ini. Awn dayn ha manga manusiya', laung ta bihayan, biya' sin susungun ta bicharahun ta, hati niya, amu in matayma' niya in manga pakaradjaan ini. Biya' saparati amu in asal ini magdatung. Asal magdatung. Amu pa laung ta, biya' saparati hibutang ta alta' da kuman, atawa pamaymay sin kita, atawa unu-unu na kauugan sin kita di ha sin dunya, in amu in laung ta muna dayn katu', minsan in laung ta ginhawa-baran sin kita manusiya', apabila kalagihan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, kawaun na in manahut ta, amu in muwi' na kita pa hukum sin Allah, in yadtu di' ta da hikatulak, di' ta da yadtu amu in hikatulak, laung ta, ayaw mu aku pataya. Sa' sumagawa', amura kuman, in Muslim, biya' sin biyayta' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ha ayat niya, إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Amura kuman in subay laung ta hikabichara, hikalapal sin kita manusiya', biya' sin patumtum katu' sin Allah ha Suratul Baqarah, apabila in manga manusiya' datungan sila aramala atawa musiba, dayn ha manga musibat piyaparatung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, jukup na kanila laung sin Tuhan, mamung sila, kumabtang sila, إنا لله وإنا إليه راجعون. Bunnal tuud in kami dayn ha Tuhan ta Rabbul Alamin, maana niya in kari asali, hinang kita sin Allah, piyapanjari sin Allah, dayn ha kakawasahan niya, tiyagnaan niya, piyuunan niya in manusiya' dayn ha lupa', sabab in apu' Adam dayn ha lupa', biya' saparati in kita, in kabunnalan niya, magbalik da kitaniyu pa inasi sin kita pa lawm lupa', atawa magbalik da in kitaniyu muwi' mangarap pa hadarat sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Manga ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bicharahun ta di ha ini amu in laung ta hantang kahalan sin manusiya', amu in dagpakan sila sin musiba piyaratung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, miyutang siya pa amu in pagtawagun على مراتب أربعة. Miyutang siya pa amu in upat parkala' in biya' manga pakaradjaan sin kita manusiya'. Ikaisa dayn ha manga laung ta pakaradjaan atawa kahalan sin manusiya', apabila siya dagpakan sin musiba, pagtawagun siya laung niya التسخط, atawa أن يكون بالقلب كأن يسخط على ربه فيغضب مما قدره الله عليه. Hambuuk dayn ha manga laung ta martaba atawa parkala' bicharahun ta di ha ini. Awn waktu in manusiya', hambuuk jinisan kahalan sin manusiya', dagpakan siya, datungan siya musiba dayn ha manga musiba piyaratung kaniya sin Allah. Magtuy maawn duun ha pangatayan niya, atawa ha katampalan, ilapal niya, sabab sin amu in dugal niya, tuastul niya, biya' saparati in musiba yaun piyaratung kaniya sin Tuhan, bukun hat laung ta manusiya' hisiyu-siyu, amu in naukab in pakaradjaan yaun atawa in musiba yaun, manusiya', tiyagnaan sin manusiya' hibutang tana, bukun hat amu yadtu laung ta in kaastulan nila, karugalan nila, sambil laung ta in Tuhan ta Rabbul Alamin, amu in Tuhan nagpapanjari kātu'niyu, amu in Tuhan nagpakadalan, nagganta', amu in nagdihil pakaradjaan, musiba biya' sin jumatu kaniya atawa dumagpak kaniya, karugalan niya, kaastulan niya. Na in yadtu manga kataymanghuran, hiyukum siya sin manga sila ulama tawhid, فهذا حرام. In yadtu hiyaram ha manusiya' Muslim, amu in nag-angan-angan in pangatayan niya, ha musiba dumagpak kaniya, dumatung kaniya, sakali biya' saparati di' niya matayma' gam mayan magdugal siya, atawa tabiya' yaun mamicharahan siya bichara biya' saparati pangkal pa Tuhan ta Rabbul Alamin, in yadtu subay pagtawbatan niya, mahulug yadtu pa pakaradjaan piyanglangan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, hiyaram sin agama ta Islam, iban awn pa waktu laung sin kaibanan ulama, وقد يؤدي إلى الكفر, gam mayan in yadtu mangdahi pa manusiya' hikakupur niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, awn biyayta' kātu' sin Allah ha ayat niya nasabbut ha Suratul Hajj, ayat 11, Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف، ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك الخسران المبين. Dayn ha manga ayat bayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut ha Suratul Hajj, ومن الناس من يعبد الله على حرف. Awn laung niya dayn ha manga manusiya', in hantang sin manga manusiya' ini magtag-ipun, mag-ibadat sila pa Tuhan ta Rabbul Alamin, sa' in hantang pagtag-ipun nila pa Allah, biya' saparati amu in laung ta tuput ha katunggal sin Allah, atawa tuput ha ngan sadja. Ha ngan sadja. Maana niya, nagtag-ipun sila pa Tuhan Rabbul Alamin, biya' saparati amu in kiyahatihan nila in Tuhan pagtag-ipunan, pag-ibadatan. Tuput na sadja didtu. Biya' saparati amu in jukup na sadja bang sila magtag-ipun pa Tuhan, amu in karayawan sadja dumagpak kanila. Bihadtu dagbus niya. Bang yadtu sawpama awn dumatung kanila kangīan, musiba, di' nila tuud matayma'. Di' nila matayma'. In kabayaan nila sadja magtag-ipun, magtaat pa Allah, ha katunggal sin Tuhan ta Rabbul Alamin, sa' di' sila mabaya' dagpakan atawa awn partukasan sin Tuhan kanila. Sabab nasabbut di ha ini, awn dayn ha manga manusiya' nagtag-ipun sila pa Tuhan, amu in maana niya katunggal sin Allah. Apabila sila, atawa bang in manga manusiya' ini, atawa hibutang ta na Muslim, ha? Datungan siya, dagpakan siya sin musiba. Hikarayaw kaniya, maana niya amu in kasusuban niya, kakuyagan niya, ha? Kakuyagan niya. Biya' saparati hinang hinda Fir'aun, hinda Namrud, atawa hisiyu-siyu na dayn, hinda Qarun, amu in datungan sila rijiki', dakula' bihaini. Hati niya ha lawm uyum, ha lawm kuyag sadja sila. Ha lawm kuyag sadja sila. Na apabila siya laung niya, bang in manusiya' ini datungan musiba, ha, datungan siya bala', hibutang ta na, tukasun siya sin Allah. Sa' in musiba dumatung mawn kaniya biya' saparati karayawan. Ha? In dumatung mawn kaniya unu? Karayawan. Rijiki', kawasa, alta', unu-unu na karayawan, dayn ha manga karayawan, ni'mat, dihil kaniya sin Allah. اطمأن به, biya' saparati, amu in masannyang iban sawasa in lawm pangatayan niya. Biya' saparati amu in, biya' saparati bang ibarat magkaun amu in kansuban tuud siya, ha lawm kuyag sadja siya, ha lawm hayang sadja siya. Daran na in pagsukur niya pa Tuhan ta Rabbul Alamin. وإن أصابته فتنة, di ha ini awn sugpat sin ayat, awn dayn ha manga manusiya', laung ta, bang isab in sila ini datungan pitna. At maana niya kangīan. Datungan sila bala' sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Paratungan sila sin Allah Ta'ala bala', hibutang ta na, tukasun sila, sa' sumagawa' in partukasan yaun, kangīan. Ha, kangīan. Unu-unu na dayn ha manga kangīan, nagsabab sadja, hinangan sadja parsababan, maig dayn kaymu in kawasa mu, maig dayn kaymu in pangalta' mu, maig dayn kaymu in hinang mu, atawa biya' saparati, jumatu, biya' sin naghapin katu' ha kawman Rehondo, ha sa Mariki, Santa Barbara, ha Santa Catalina, amu in lima barangay ini, naapektadu siya sin musiba dumatung sin bulan 5 ba yaun, awn na 5 bulan, sambil bihaun in kita masi nagsasapir kita sin biya' manga kasigpitan. Awn dayn ha manga manusiya', انقلب على وجهه. Biya' saparati madtu, amu in mapinda in kahalan sin pamayhuan niya. Biya' saparati madtu, biya' mag-astul siya, magdugal siya. Ha? Mamicharahan siya sin indaginis, amu in hari kabayaan sin agama Islam. Jinis na in blame niya, laung niya in manga kataymanghuran bihaini, atawa in manga ini, atawa ini katan. Jinis na yadtu. Di' niya agun, maana niya di' niya agun matayma'. Ha? انقلب على وجهه. Biya' mapinda madtu bihayan, in asal-asal bang biya' katu' in siya, bang datungan karayawan makuyag, uyum katawa, aha, diyagpakan man siya sin musiba, pitna, kangīan, amu in hari niya kabayaan, انقلب على وجهه. Hati niya mapinda madtu in kahalan sin dagbus niya atawa pamayhuan niya. خسر الدنيا والآخرة. In yadtu laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, amuna in manga manusiya', amu in dumagpak na kanila atawa timagpa na sila pa lawm kalugian, kalugian di ha dunya, sarta' manuytuy in kalugian nila sambil pa adlaw akhirat. Yadtu manga kataymanghuran, hati niya subay ta yadtu biya' manga tangkisan hallian, in manga pakaradjaan yadtu, bang sawpama in ikaw mattan-mattan nag-iibadat pa Tuhan ta Rabbul Alamin, ha katunggal niya, mag-ibadat, piyaparachaya mu, nagtataat kaw kaniya, maana niya, bukun hat sadja amu in ni'mat, kakuyagan, matayma' mu in yaun dayn ha Allah, sa' subay mu da isab taymaun, bang awn dumatung kaymu musiba, kangian atawa fitna, in yadtu subay mu taymaun dayn ha Tuhan ta Rabbul Alamin, sabab mayta', unu-unu musiba, paginhawa-baran sin kita manusiya', amu in di' ta kabayaan, nagtagha' na sadja dumatung in manga musiba ini, maana niya subay ta yadtu kahagarun, parachayahun, in yadtu magdatung ha manusiya', in untung mangi' iban sin untung marayaw. Bang sawpama yadtu di' ta yadtu matayma', amuna in mahulug in manusiya', amu in pagtawagun siya, ذلك الخسران المبين, in damikkiyan yadtu, dumagpak na siya pa amu in kabinsanaan, kalugian, satampal-tampal. Mari kita pa martabat thaniya. Amu in laung ta, biya' manga gamman magbunga siya pa marayaw. Maana niya, datungan in manusiya', dagpakan in manusiya' atawa in Muslim, musiba, sa' sumagawa', gamman tuwi' magbunga siya pa marayaw, biya' diin hantang niya in manusiya', gamman datungan siya musiba sin Tuhan, paratungan siya sin Allah Ta'ala musiba sin Tuhan ta Rabbul Alamin, sa' gamman awn karayawan makawa' niya. Amuna in martabat hikaruwa, as-sabru. Amu in manusiya', amu in namakay siya sin kasabar. Maana niya, musiba, hibutang ta na, hikabichara ta in yadtu laung ta kangian dumatung kaniya, sa' dayn ha parsababan sin pagsabar niya, gamman tuwi' dumagpak kaniya karayawan atawa gamman magbunga siya pa karayawan atawa kamumpaatan hikasannang sin kabuhi' niya di ha dunya, labi-labi na ha adlaw kiyamat. In yadtu, sabab mayta' namakay siya sin kasabar. In kasabar, iyupama sin manga sila ulama, in kasabar, in yari pakaradjaan, bang ta siya dihilan ngan, amuna ini in kasabar atawa as-sabru laung niya, bang dihilan mu siya ngan laung niya, biya' saparati mapait, bang kaunun siya, bang mu siya kinaman, bang ibarat biya' manga pagkaun, di' mu, malisu' kaw kuminam kaniya. Sabab mayta' laung ta, in niya bang ibarat kakaun, mapait siya. Hati niya mapait. Mapait pa dayn ha bangkuru. Ha? Hati niya mapait. Ngiyanan siya laung niya اسمه مر مذاقته. Atawa اسمه laung niya murrun. Biya' saparati mapait. Agun di' masangsang in pait niya. Ha? Agun di' masangsang in pait niya. Sa' sumagawa', minsan bihadtu laung niya in kasabar, giyulal siya mapait in pangnanaman niya, atawa mapait in biya' manga laung ta in nanam niya, لكن عواقبه أحلى من العسل. Sumagawa' in kasabar, minsan siya mapait, in tungbas niya, atawa in, unu ba yaun? In biya' manga result niya, labi malimu' dayn ha tunub, dayn ha gula' pusukan. Maana niya, mapait bang mu siya kinaman, ha? Bang ibarat kakaun. Sabab mayta' laung niya, biya' diin isab dagbus niya mapait, sin di' yaun makaun. Sa' iyupama sadja di ha ini. Iyupama sadja di ha ini, bang ibarat laung niya kakaun, mapait. Maksud niya biya' agun di' matayma' sin manusiya'. Misan san iyanun mu na sabar ba kaw? Mag-unu ta aku laung niya magsabar? Di' san laung niya kasabalan. Sabab awn manga manusiya' bihadtu. Maana niya mapait taymaun niya. Ayaw ba kaw laung niya magdugal? Sabab mayta' in manga yan, musiba. Ha? Panandas sadja kaymu. Ha? Di' aku laung niya mabaya' tumayma' sin manga pakasabar yan. Maana niya mapait yadtu kaniya. Sa' in mapait yadtu pag-iyanun, in result niya laung niya, bang sadja kahatihan sin manusiya', labi malimu' dayn ha gula' pusukan. Huun laung nakakitaan sin manusiya' in parkala' pagsabar mabugat ha manusiya'. Sa' bang niya yadtu tahanan, bang niya yadtu tahanan, tatasan, in maana niya, Amuna tuud in pakaradjaan sarayaw-rayaw, biya' sin bayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha sabda niya, "عجبا لأمر المؤمن." Makainu-inu laung niya, makaajaib in pakaradjaan sin manga sila bariman. "إن أمره كله له خير." Sabab mayta' laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hangkan makainu-inu in pakaradjaan sin manga sila bariman. Bunnal tuud laung niya in katan pakaradjaan niya, kakahinang niya in katan ini awn na sadja bunga niya pamarayaw. Biya' diin hantang niya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "وليس ذلك إلا للمؤمن." Sa' sumagawa', hati niya, madawhat ta ini in pakaradjaan in katan munga siya pamarayaw, ayaw kita isab kuwan, buwat malaingkan in manga tumayma' sin result bunga pamarayaw, buwat malaingkan in manga ini subay sadja sila parachaya atawa bariman, mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na makatimanguran, pangayu' kamu duwaa, amin bang man kamu mahinang ha tumpukan sin manga sila bariman. Sabab mayta', makainu-inu in pakaradjaan sin manga sila bariman. Bayta' katu' sin Rasulullah. In katan pakaradjaan niya, magbunga pamarayaw, magmumpaat pa karayawan. Di ha ini iyupama sin Nabi, "إذا أصابته سراء شكر فهو خير له." Apabila laung niya, apabila laung sin Nabi, dagpakan in manga sila bariman kakuyagan, maana niya, datungan sila ni'mat, rijiki, unu-unu na, unu in hinang sin manga sila bariman, شكر. Maana niya, magsukur siya pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Magtuy hikabtang niya, "Alhamdulillah." Amu yadtu in hikapagsukur niya. Di' siya amu in laung ta bang biya' katu', biya' sin kaibanan, amu in mag-ulak, in daginis, kakuyagan, hibutang ta na biya' sin dugaing agama, kaman, mag-inum, maghilum, magkatan. Ha? Sa' in bariman, di', hati niya magsukur siya pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang awn dapat yadtu, bang awn hika, alam bulsa niya, amu in magsarakka pa siya. Amu in wayruun na makaingat hisiyu sabab sin amu in kuyag niya, iban sin pagsukur niya pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in pagsukur sin manga sila bariman, sabab sin dagpakan siya atawa datungan siya ni'mat, فهو خير له. In yadtu laung sin Nabi, labi marayaw pa hadarat sin Tuhan ta Rabbul Alamin. In yadtu, فهو خير له, maana niya, in yadtu labi marayaw duun ha bariman yan, maana niya biya' saparati, awn tutungbasan, madawhat niya, dayn ha hadarat sin Tuhan ta Rabbul Alamin. وإن أصابته ضراء صبر. In bariman laung sin Rasul sallam, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay ta biya' pagpabantulun, awn waktu biya' ma-shortcut ta na in manga yadtu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang in bariman laung niya dagpakan sin kangian, maana niya kamudaratan, ha? Unu-unu na musiba, di' niya kabayaan dumatung kaniya. Di' na kugdanan, di' na siya kumugdan mag-usaha, minsan pa biya' diin in kapital niya, biya' ma-bankrupt na sadja siya, atawa magpatindug siya bihaini damikkiyan, atawa unu-unu na minsan biya' diin ayad niya, anak niya, asawa niya, awn waktu biya' di' katiyu'-tiyuan, sambil muwi' pa hukum sin Tuhan. In yadtu laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sabab sin musiba dumatung kaniya kangian atawa unu na mudarat, sa' unu in hinang sin bariman, biya' sin amu in laung ta kahalan hikaruwa, mapakay niya, pag-iyanun mapait, الصبر, amu in makapagsabar siya, فهو خير له. In pagsabar niya yadtu, sabab sin amu in timunay siya sin kasabar, labi marayaw duun ha bariman, sarta' awn na isab tagaran niya tungbas karayawan dayn ha dunya, labi-labi na ha adlaw kiyamat. Yadtu manga kataymanghuran. Sabab mayta' in tau masabar, awn waktu di pa ha dunya, madawhat niya. Sabab sin pagsabar niya, ha? Hibutang ta na biya' manga baba'-babaun siya sin kaibanan taymanghud niya, atawa biya', tabiya' yaun amu in gaan-gaanun siya, bihaini ini katan. Sa' na, laung ta bihan, kananaman niya, minsan sawpama in kaunan niya di ha dunya. Sabab sin pagsabar niya pa Tuhan ta Rabbul Alamin, pagsabar niya ha manga unu-unu na pakaradjaan dumatung kaniya, di pa ha dunya munga na siya sin bunga sarayaw-rayaw. Unu in biyayta' katu' sin Allah ha ayat niya, hangkan subay apply-un in manga pakaradjaan kasabar, subay pakayun sin manusiya'. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha Suratul Anfal, ayat 46, "واصبروا إن الله مع الصابرين." Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ayat niya, Subay kamu tuud mamakay sin kasabar. Maana niya, subay kita tuud masabar, matatas, makataymanghuran, labi-labi na ha lawm sin kami, kawman Santa Barbara, manga raayat sin kami, Mariki, Rio Hondo, iban sin katan kugdanan sin unu-unu na amuin aramala biya' sin limabay, in kitaniyu nakanat, hawnu-hawnu na sadja binaybayan, nabutas, in kaibanan yaun ha grandstand yaun, kaulanan kasugahan, in kaibanan hawnu-hawnu na sadja hikabutang, andu' kailu, tiyawag kitaniyu sin Allah, واصبروا. Subay tuud kitaniyu mamakay sin kasabar, إن الله مع الصابرين. Biyayta' sin Tuhan Rabbul Alamin, hipagpakuyag sin pangatayan sin kitaniyu katan, in Allahu Ta'ala, in kabunnalan niya, sarta' niya, in manga manusiya', in manga sila Muslim, masabar. Di ha dunya, labi-labi na ha lawm surga' niya, ha adlaw akhirat. Yadtu in subay natu', laung ta biya' manga hinangun, apply-un, sabab mayta', bang ta kitaun, datungan kita musiba, ha pangatud sin dugaing kawman, atawa dugaing agama, laung ta in kitaniyu nabinsana' na, in kitaniyu biya' saparati, biya' manga awn, biya' manga tungbasan, ha kabuhi' sin kita, ayaw, sa' bang kitaniyu, bang natu' taymaun, in yaun dayn ha manga laung ta program, dayn ha programa sin Tuhan Rabbul Alamin, nagsabab sadja ha kataymanghuran, sumud pa lawm sin kawman ta, in yadtu, subay ta tuud biya' manga taymaun, dayn ha manga musiba, piyaratung katu' sin Tuhan Rabbul Alamin. Hikatu niya, mari kita pa amuin laung ta musiba, dumatung pa manusiya' atawa dumagpak pa Muslim, ghamman, munga siya pa amuin pamarayaw, hikatu niya laung niya ar-rida. Ar-rida. Maksud niya, apabila dumatung katu' atawa apabila dumagpak katu' in musiba dayn ha manga musiba piyaratung katu' sin Allah, subay in kita manusiya', in kita Muslim, beriman, amuin pagtawagun, subay ta tuud taymaun. Maana niya, subay kaw magmalilla. Subay kaw magmalilla. بأن يرضى الإنسان بالمصيبة بحيث يكون وجودها أو وجودها وعدمها سواء. In maana niya, subay kaw magmalilla, subay kaw magrida. In manusiya', subay siya magrida, in musiba dumatung kaniya, ha kira-kira in yaun, hibutang ta na, sibu' da, bang manga ibarat alta' pamaymay, awn pa kam makapin, duun kaniya atawa way na, maluppas na in katan ini laung niya, subay siya bang paamuhun, amuin magmalilla, in yaun, musiba dayn ha manga musiba, piyaratung kaniya sin Tuhan. Ayaw kita magjuru', ayaw kita magpaakkal sin baran ta, amuin laung ta, tabiya' yaun magtali in daginis katan, sambil tabiya' yaun in manusiya', amuin maig na in akkal niya, atawa maig na in sipug niya. Ayaw, subay ta tuud taymaun, subay kita, amuin laung ta, awn sipat ta in kita, magmalilla, ha amuin musiba piyaratung katu' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, minsan in kaawnan niya in yaun parkala' mabugat, sa' sumagawa', subay ta tuud biya' manga tahanan, iban subay ta tuud biya' manga laung ta taymaun. Sabab mayta', in pakaradjaan, laung ta unu-unu na, piyaratung katu' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, musiba na ka atawa musiba hikarayaw, musiba hikakangi', subay kita magmalilla pa Tuhan ta Rabbul Alamin, biya' sin bayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha sabda niya, وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Subay kaw laung niya, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nasabbut niya, amuin ha lima parkala' yadtu, laung niya bihayan, sabbutun ta sadja hambuuk dayn ha manga yadtu, subay kaw magmalilla atawa magrida. Ha? Magrida, unu-unu na in biyutang, biyahagi', dihil kaymu sin Allah, dayn ha manga pangalta', atawa unu-unu na karayawan di ha babaw sin dunya, sabab sin pagmalilla mu, tiyayma' mu, in biya' dimatung kaymu karayawan atawa unu-unu na biyahagi' kaymu sin Tuhan ta Rabbul Alamin dayn ha manga rijiki' di ha dunya, تكن أغنى الناس, ikaw na in saraya-raya dayn ha manga manusiya'. Maana niya, ikaw na in sasannang-sannang manusiya' ha pangatud sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Hangkan na manga kataymanghuran, in pagmalilla natu', diyatungan kitaniyu musiba atawa aramala, na in yan, ayaw kita magtali, kitaniyu na in sasigpit-sigpit, huun masigpit, sa' sumagawa' subay natu' taymaun, Arakala' in yan hasusungun, insya Allah, bang sawpama di' da mangakkal in parinta kātu'niyu, lumingkat in kawman natu', dumayaw in pamaymay natu', lumuag in karandanan natu', maana niya, magbunga siya, in bakas laung ta kawman natu', bukun marayaw in lalabayan, bukun laung ta hibutang ta na awn biya' manga parkala' di' ta kabayaan, gam mayan, amu in gantian sin Tuhan ta Rabbul Alamin, pa amu in labi marayaw, dayn sin amu in pangalta' ta panagnaan. Hikaupat, amu in laung ta biya' manga kahalan, musiba dumagpak pa manusiya' atawa pa Muslim, sa' sumagawa' biya' sin agi, gam mayan magbunga siya pa marayaw, hikaupat niya, amu in pagtawagun siya, ash-shukru, amuna in pagsukul. Nasabbut ta kaina as-sabru, so awn didtu dalil nasabbut ta hadith, lamud in pagsukul. Uy, mayta' kita subay magsukul? Mayta' in manusiya' in subay siya magsukul? Laung ta bihayan, diyatungan kita musiba, nasabbut di ha hikaupat parkala' laung niya, apabila ta mahinang in pagsukul ta pa Tuhan, amu in magsarang-sukul kaw ha manga musiba dumatung mawn kaymu, in yadtu gam mayan magbunga siya pa amu in hikarayaw. Sabab mayta', awn biya' manga laung ta, biya' paliwanag niya laung sin Tagalog di ha ini, mayta' in subay magsukul in manusiya' datungan musiba. Mayta' siya datungan musiba. Mayta' siya subay magsukul. Laung ta bihayan, in upat parkala' nasabbut panagnaan, hikaruwa, hikatu. Laung ta bihayan, in hikaupat niya biyayta' di ha ini, الشكر وهو أعلى المراتب. Biyutang pa di ha ini, amu ini laung niya mataas. Biya' katu', biya' manga saparati mag-ibarat, magdihil grado yaun, iskor yaun. Amu ini in mataas darajat. Hati niya biya' saparati, mataas in martabat niya. Dayn ha amu in nasabbut tu parkala' yadtu. Mayta' in subay magsukul in manusiya' datungan siya musiba. Sabab bihaini in dagbus niya. In damikkiyan yadtu hangkan in manusiya' subay siya magsukul pa Tuhan Rabbul Alamin, sin diyatungan siya musiba, dayn ha manga musiba piyaratung kaniya sin Allah, subay niya ingatun arakala' in musiba dumatung mawn pa kawman niya, pa hula' niya, pa ginhawa-baran niya, pa ahli niya, pa alta' niya, أن هذه المصيبة سبب لتكفير سيئاته. Amu yadtu. Hangkan tuud subay kita magsukul pa Tuhan, arakala' in biya' manga musiba dumatung mawn kaniya, in ini parsababan hikakiparat, hikaampun sin pardusahan niya atawa kangian niya. Hangkan na manga kataymanghuran, subay ta tuud taymaun. Sabab mayta', hibutang ta na, dumatung mawn pa kawman ta, pa hula' ta. In yan adakala maghajat, maana niya awn saparati di' kabayaan sin Tuhan, maksiyat ha lawm niya, so liyabay ha bihadtu musiba dumatung, biya' sin manga jumatu ha Indonesia, jumatu ha manga parti, laung ta Luzon yaun, Visayas yaun, na adakala laung ta bihayan, in yan hati niya maghajat lanuan siya, sabab mayta' awn di' kabayaan sin Allah. Na mari pa lungan ta, pa kawman ta, adakala mabihadtu da isab dagbus niya. Hati niya, awn hiig sin Tuhan ta Rabbul Alamin, amu in di' ta na kagausan langun in manusiya', dayn ha maksiyat, dayn ha manga maksiyat, hinang nila, ha di' kabayaan sin agama, sa' liyabay bihadtu dagbus niya, supaya yadtu mahinang atawa lanuan in kawman ta, iban labi-labi na, amu in mahinang parsababan hikakiparat, hikapapas sin kangian, sin pardusahan sin kita manusiya'. Laung sin hambuuk ulama, nagmaksud sin ash-shukru ini, وربما لزيادة حسناته. Adakala laung niya, bukun hat bihadtu sadja, amu in laung ta, amu in papasan sin Tuhan in kangian niya, adakala laung niya, hikaganap pa, hikadugang pa sin karayawan niya. Maana niya, asal-asal hibutang ta na, in ikaw tagna', biya' saparati hibutang ta, in bay ta kubu'-kubu', di' ta na kagausan ripelun, dayawun, di' kita misan in CR ta bihaini dagbus niya. So bihaun bang yaun kahinangan, mabunnal da in tatabangan sin parinta asal sin kataymanghuran ta, laung ta, ha dugaing hula'. Kapatindugan kaw bay, semento pa, in asal-asal kubu'-kubu', in atup mu atup sayrap, in dingding mu dinding, unu ba yaun, biya' manga sidsid, ha? Maana niya, nahinang na siya siminto, in atup niya atup metal na mapintura marayaw. In maana niya, tayma', biya' siya parati, gam man hikarayaw. Gam man laung ta hikarayaw, hikaganap sin karayawan ta. Di' mu na kagausan magpatindug bihadtu, sa' kiyapatindugan na kaw. Amin, asal-asal kubu'-kubu' giyantian sin labi marayaw. Amura kuman laung ta bihan na, ha bihaun wayruun pan dumagbus kakitaan ta, sa' ha susungun, insya Allah, pangayuan natu' duwaa pa Tuhan, bang man amin, bang man mapaus in pakaradjaan yan, amin kapatindugan kitaniyu, malingkat, paghula'-hulaan, atawa pamaymay sin kitaniyu, amin kiyugdan dayn ha manga musiba, biya' sin limabay-labay yaun. Unu in dalil bayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha sabda niya, riwayat hi Bukhari, Imam Bukhari, قال صلى الله عليه وسلم: ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه حتى الشوكة يشاكها. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Unu in bayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha sabda niya, unu-unu na laung niya dayn ha manga musiba, kimugdan jumatu ha Muslim, atawa ha manga sila bariman. In musiba yaun dumagpak mawn kanila, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, buwat malaingkan in yaun mahinang kiparat atawa hikaampun sin Tuhan dayn ha manga pardusahan nila. Adakala mahinang laung niya kiparat, hikaampun, hikamaap sin Tuhan dayn ha manga kasaan nahinang nila nakauna. Biya' tu in, biya' kulang labi in maksud, bayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Atawa laung niya, unu-unu na, atawa sampay laung niya in siya yan, amin laung ta hibutang ta na, wala' niya piyagtuuran, biya' saparati, nakabunggu' sadja in siki niya, atawa biya' manga saparati nakatsinelas siya, so wala' niya kiingatan sab sin tigillum, kiyatunukan siya, dayn ha manga unu-unu na biya' manga laung ta, lansang na ka, atawa bukug ista' na ka, atawa unu-unu na. Dayn ha manga laung ta biya' manga parkala' amu in makugdan pa siki niya, in maana niya, in yadtu ayaw ta taymaun, laung ta bihan, na awn sa tiyungbasan ha siki niya. Sabab mayta' na, in siya yan, laung ta biya' na, biya' mahawa in siki, mattumari. Labad mattumari. Na dayn ha sabab yadtu laung niya, na yan na, kimugdan kaniya, in bihan dagbus niya. Sa' subay ta tu taymaun, in tunuk, kiyatunukan kaw, kimugdan ha siki mu, in yadtu arakala', mahinang da isab, kiparat, atawa hikapapas sin kasaan, sin kasaan, sin kita manusiya'. So, dayn ha sabab yadtu manga kataymanghuran, di' ku ra tu mapahaba', asal bayta' katu' ikaw tanjak laung niya biya', ikaw na in magpahaba', sin biya' nasihat mu, hangka jam parwa, sa' sumagawa', di' da tu aku lumiyu dayn ha mawdu' atawa ha topic, amin bichara ku, amin tungud biya' pa manga kahalan, musiba, dayn ha manga musiba, dumagpak pa manusiya' atawa pa Muslim, in yadtu nahinang upat parkala', maana niya munga siya pa upat parkala', biya' na sin siyal-sila ku kaniyu, minsan da kuman laung ta lasa maniyu'-tiyu', na dayn ha sabab yadtu, in katan ini, subay ta ini hibalik pa Tuhan ta Rabbul Alamin, sabab mayta' in manusiya', in manusiya' ha salugay, yaun in kabuhi' kaniya, ha salugay, yaun in kabuhi' kaniya, di' na sadja siya maig dayn ha manga amu in laung ta musiba, piyaratung kaniya sin Allah, sabab nasabbut pa yan ha amin rukun iman hikaunum, in gantaan in untung mangi' pa marayaw, atawa in gantaan dumatung katu' mangi' marayaw na ka, in yan katan subay ta taymaun, dayn ha manga laung ta, dayn ha gantaan, piyaratung kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, mura-murahan, salam duwaa kaniyu katan, amin timatinghug, timurungug, sin amin ha suwara sin kami ha Nidaul Islam, bang sawpama awn hilalaungan ku, wala' imam, wala' kimugdan, in aku manusiya', iban magkalaung, sa' biya' sin agi na, bukun na daran, amin kakitaan niyu, laung ta ha TV atawa ha radio, bukun in maana niya, amin laung ta di' aku palamurun, daran aku nila pagtaabbitun, palamurun, Sa' sumagawa', aku na sadja in biya' manga laung ta, biya' manga amu in mag-ration bihaini, sa' biya' sin agi, lalamud na didtu aku, amu in laung ta, minsan biya' diin, awn na sadja kasusahan, biya' dumagpak kamu, biya' sin limabay-labay, ha lawm problema, ha lawm unu-unu, sa' biya' sin agi, in yadtu katan, subay ta tuud lawaun, taymaun ta na tuud dayn ha manga programa sin Tuhan ta Rabbul Alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بذكر الحكيم. Muna-muna, hari na aku mamaid kaniyu, mambari salam, ha kahinapusan sin hilalaungan ku, mangayu' kitaniyu duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man in biya' manga laung ta pakaradjaan natu' in marayaw ganapan sin Tuhan, palabi marayaw, in manga pakaradjaan natu', laung ta hibutang ta na awn wayruun karayawan niya, munga sa isab pa marayaw, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.